E te iwi, hoki mai anō ki a Te Karere i tēnei rā, anei e whakapāho atu nei ki a koutou i te rohe o Maketū. Koia tēnei ko te ihu o te waka o Te Arawa, anā, kei te kei o te waka o Te Arawa a Tā Tumu e takoto ana. Nā, ko ētahi o ngā iwi e whakatikatika ana ki te whakaeke ki a Tā Tumu āpōpō, ko ngā iwi o te rohe o Taranaki. Ko Kurahaupō waka, ko Aotea waka, ko ngā waka katoa o te rohe ka whakakukū atu ki ngā tahataha o te moana o Taupō āpōpō. Ko tō rātou kaikōrero ko Wharehoka Wano. Tangi ana te ngākau ki a ia, ā, ka tānuku te tihi o Tongariro maunga i tōna rironga, ā, ko te kāhui maunga o tai e mihi ana ki te kāhui maunga o uta, ā, ki ngā hononga waenga i a mātou te tewe i te matamata o te patu a Tongariro, aroha kau ana ki a Pihanga, ka ū tātou ki ō tātou tūmanakotanga mō ngā reanga e whai muri nei, ana koirā te tauiratanga kua waihotia nei tō tātou tumu e tumu, haere koe i tō haere, piki ake koe ki tō maunga o Tongariro, mihia i ngā kaupapa kua tutuki i a koe, ana tēnei a Taranaki Maunga tangi nei, haere, haere, oti atu rā. Nā, ka ū atu ngā waka o te rohe o Taranaki āpōpō, waihoki te waka o Tākitimu, Ngāti Kahungunu ka tae atu ki a Tā Tumu āpōpō, ko tō rātou kaikōrero ko Bayden Barber. Ōna tupuna, ōku tupuna, ko te pakanga te hononga. Nā te mea, kua haere pēnei mai a Tūwharetoa ki a mātou, kua haere mātou ki roto o Tūwharetoa. Hono, he tangata ngākau mahaki, he tangata He nui te mana, ahakoa tana ngākau mahaki, tana hūmarie, kei te pupuri tonu i te mana o ana tupuna, nō reira he ariki tā Tumu, me ana mahi nui kua tutuki i a ia mō tātou. Nō reira, kāre i tua atu i tērā, hei kanohi mō tō iwi, hei kanohi anō hoki mō te iwi Māori. Heke atu ki Te Tai Tokerau, ko ngā waka o te rohe o Te Tai Tokerau whānui ka piki pēnei mai a te Rātapu. Ana, ko ngā waka pēnei i a Tinana, Māmari, ngā toki matawhaorua, ka hōia mai i te nuku o te whenua kia tae atu ki te pūtake o te maunga o Tongariro ki a Tā Tumu Te Heuheu. Otirā, ko tētahi waka ka piri ki ēnei waka, ko te waka tōrangapū o ngā kākāriki, anei te kaikōrero mō ngā kākāriki me ētahi o ngā iwi o Te Tai Tokerau, a Huhana Lyndon. E whakaaro nui ana ki a ia, ā, me, me tōna kī, ā, e pā ana ki ngā whenua. Kua riro ki te Karauna, anō ki tērā maunga a tupuna a Tongariro, ā, me taku mahara tōna hiahia kia hoki mai ki roto i ngā ringaringa a te iwi. Ā, nō reira koia tētahi mahi, ā, kore nei e oti, nō reira he ōhaki ki tōna iwi whaiwhai haere i tērā huarahi, kia hoki mai a Tongariro maunga ki roto i ngā ringaringa a Tūwharetoa. Ā, ko tā Te Rōpū Kākāriki hei te Rā Tapu, ā, ka whakaeke i te poupoutanga o te rā, ki te taha o ngā iwi o te motu, ā, me ngā iwi o Te Tai Tokerau hoki. Ahau me Mārama Davidson e kawe haere ana i ngā mema pāremata o Te Rōpū Kākāriki te haere ā, ki te tuku aroha, ā, ki te whānau, otirā te iwi o Tūwharetoa. I mōhio whānuitia a Tā Tumu mō tōna taiea, mō tōna kaiārahi i te iwi, mō tōna pūkenga ki te āta whakaaro ake he aha kei mua i te aroaro, He aha hoki ngā kaupapa hei whakatakoto māna hei oranga mō te iwi Māori whānui tonu otirā mō tōna iwi ake o Ngāti Tūwharetoa. Nā, kua roa ia e takahi ana i te mata o te whenua hei painga mō tātou, he tangata atamai, pēnei te kaikōrero e whai ake nei, he tangata atamai anō rā hoki, ko ia tēnā, ko te kaiwhakawā o te kōti, tētahi o ngā kaiārahi o te wā i a tātou te iwi Māori, ko Kaiwhakawā Joe Williams. Ā, ko tōna kawe i a ia, te āhua o tana kōrero, te āhua o tana, me kī, te āhua o tana kawe i a ia he kawenga ariki tonu. He hūmārie, kātahi ka rua he whakaiti. Ehara i te mea he tangata hakahaka nei, ehara i te mea he waha papā, tangata ruarua ōna kupu, ā, pāpaku tonu te āhua o te reo. Ā, engari pēnā ka kōrero, ā, kua mau e te iwi. Nō reira, ā, ki a au nei, te. Te hokinga ki te te āhua o tana pāpā o Hēpi, ā, rāua tahi, he, ā, he rite. Ko te tino tauira tonu o tēnei mea o te ariki.